E lelei o mea uma a Ieova na ia fai. O lo o tumu ai le lagi ma le lalolagi. Faafetai tai lo lele i faafetai lo o lele. Faafetai tai lo o lele i faafetai lo o lele. Lana afio ngā mana ua matua tu mawai. Mea uma e vaaia talu ona mua i fai. Faafetai tai lo o lelei. Faafetai lo o lele. Faafetai tai lo o lelei. Faafetai lo o lele. Faafetai lo matou Tama, viia lau afio ma faafoi ia te oe le viiga, auā e tatau ia te oe le viiga. Ala ei oe le viiga ma faapaleina oe le viiga. Taimi uma o lenei aso, ma taimi uma matou te nonofo ma mafaufau ai i lau afio. Ia tumau atu ia te oe le viiga, te faia mea silisili o vavega ma mea tetele, ia faafoi ia te oe le viiga. Ia lenei afiafi ua matou tau mai i le Alii e i le faamoemoe o le taulaga afiafi. Talo i le agaga o lau afio e faifua mea uma pe afai e aunoa ma lau afio. Afio maia, faaaoga le mea faigaluega. Haleluia, e faia le mea e te finagalo ai. Matou tatalo le i lenei ituaso. Agalelei upega tafailagi ma so o se tasi faalogologo. Fai lau afioga ma mea fiafia i o matou loto. Aleluia, faafouina pea le mafutaga ma oe lo matou Tama e le aunoa foi le viiga ia te oe ona o Iesu. Amene, amene ma amene. Ia, faatalofa le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Faatalofa i si o tatou aiga, malo foi le malaga, malo le faatoatoa, malo le sopo. Aleluia, ia ua vaai atu foi ua mou atu lenei aso i faamanuiaga a le Atua. Aleluia, ua see atu foi le fetu o le apai. Aleluia, po o le la i lona tulaga tauafiafi. A o lo o vaaia pea le agalelei faasoa ma le agalelei silisili ese o lo tatou Tama e pei ona puaina mai o ana faamanuiaga. Aleluia, e ala i le taitaiga a le Agaga Paia, tau mai e sai galuega. Ia vaavaai atu foi o nisi foi o lo o agai atu e toe amata galuega o le afiafi i a latou sifi po. Ia le gata foi nai fanau sa i aoaoga ua taliu mai i latou nisi foi o fanau o lo o i ai pea i totonu o latou fale aoaoga. Ia o le faamuli le fale ma le tui le muli papaga, ia viia le Atua. O mea uma a tatou te faia ia o tatou faapea ane, ia viia, ia viia, ia viia le suafa o le Atua e faavavau, le Tama o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia faailoa atu foi le tau, tau afiafi lenei. Ia lea ua tau mai le malu ese le manaia, sa i ai foi le la e le malosi le la, pe tau tulia le la, aleluia, ia ae faafetai o lo o i ai le manuia o le Atua. Vaaia lau, lausiusi ma le lanu meamata o foliga ia o le agalelei ma o foliga ia o lo tatou Atua, o foliga o le ola. Viia le Alii, faafetai i mea uma, faamanuiaga ala eseese ia, tatou te viia ai le tatou Tama, ia. Haleluia, faasoa lenei afiafi. Faatalofa atu foi Tutuila, Amerika, Samoa. Faatalofa atu foi i Hawai'i ma Amerika, ona o lo o fai sauniga i lenei aso le Pentekoso. Faamanatuina o le, haleluia, liligi ifo o le Pentekoso e a ma le 2000 tausaga ua mavae oo mai i lenei afiafi faatumauina faamanuiaga. Ia, a agai atu foi i se faasoa tatou toe tilotilo ai i faamanuiaga na fotuai mai ma faavaai i tatou i ai le Tusi Paia, ina ia o tatou vaai le manumalo o le taimi o le liligi ifo o le Pentekoso. Haleluia, o mea uma, haleluia, o faamanuiaga ia a le Atua i lau silasila ma lau vaai. Tusi Esikielu lona mataupu e 47. Ia, o lona fuaiupu muamua, ia lea la ua agai atu ai, po o fea lava le mea gata ai, ia, viia le Alii. Pea lava le mea faapea mai le Agaga Paia, ia ua lava lena faamalosi, manaia pe a tatou malolosi ai, ia ma tatou saga saili ai, haleluia, ma ia o tatou ilo o ata, o ata ia na faataatia mai o le malosiaga o le Agaga Paia. Haleluia, ina ia o tatou i ai le manuia ma ana lava faamanuiaga e le mavae. O le tala i le vai na i totonu o le malumalu. Viia le Alii. O le faaaliga o le vai na alu ae i le malumalu. Viia le Atua. O le faaaliga o le vai na sau tonu o le malumalu. Ia a talanoa i le vai e le gata o le upu a le Atua, e talanoa foi as a symbolic of Holy Spirit in every time. O le ata manino lea o le Agaga Paia i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso. Ia, viia le Alii se i tatou faalogo atu o lea ua oo mai ai i i le tala a Esikielu. Haleluia, tatou toe vaavaai atu ai ia saga faamalosi. Pe o ai lava se tasi o maua mai lenei afiafi, ia ia i ai le manuia o le Atua. Ona toe faafoi lea o ia ia te au i le faitotoa o le fale faauto foi. Ua alu ae le, le vai i lalo o le faitotoa o le fale i sasae. Praise God. Auā ua faasaga ona luma, ona lumafale i sasae. Na alu ifo foi le vai nai lalo, mai le itu taumatau o le fale i le itu i toga, o le fata faitaulaga. Viia le Alii. I toe faafofoga mai ia. Ona toe faafoi lea o au ia te, ona toe faafoi lea o ia ia te au i le faitotoa o le fale. Haleluia. Le ua tatou iloa le faitotoa, e leai se isi faitotoa o le fale, o lou fale ma lou fale faaleagaga, o le faitotoa o Iesu Keriso. Viia le Alii. Le talanoa ia te i tatou o le fale o le Atua. Amene. O le talanoa i le fale o le Atua, a la e, haleluia, lea ua ua i ai Keriso o ia o le faitotoa. Haleluia, praise God. Ua alu ae foi le vai lalo o le faitotoa. Lalo o le faitotoa. O le a le vai? Tala pea na ou fai atu talanoa i le upu a le Atua e talanoa i le tafe mai o le faauuga a le Atua. Tatou tutū i le faauuga a le Atua ma ia avea lou faitotoa, le faitotoa o faamanuiaga, le faitotoa o lou fale. Haleluia, o le faitotoa o faamanuiaga. Auā na faasaga ona lumafale i sasae. Faasaga i le manumalo, o le ata lea o le fale o le Atua na faia e Solomona. Haleluia. Praise God. Viia le Atua, o lea e faasaga ai le fale lea. E faasaga la le faiga o le fale le faitotoa i sasae. E faasaga i sasae le fale. Viia le Alii. Lona uiga a faapea la o sasae e u mai le iu o le fale agai i le i le itu i sisifo e alu agai i le sami Mediterane. A o lea pei e faasaga agai o i le mea e i ai le sami mate, a, le sami mate po o le sami oona. Viia le Alii. Tele faamanuiaga a le Atua o lo o taatia ai i lenei tusi o lo o taumafai atu ai le feau mai. Ona aveina atu ai lea o au i le ala o le faitotoa i le itu i matu, le ua alu agai i le itu i matu, na ia taitai faataamilo ia te au i le ala i tua o le faitotoa aupito i tua o le ala e faasaga i sasae. Faapena lava faamanuiaga a le Atua. Aleluia. e leoleoina i tatou e le Atua e faataamilo, haleluia, agelu ma mea uma ina ia faamanuia i tatou i lea taimi ma lea taimi. Ua alu ane i le itu i sae le tagata sa i lona lima le manoa, ona ia fuatia lea o kupita e afe, ona ia taitaiina lea o a'u i le tasi itu o le vai, ua gata le vai i tapuvae. Tatou iloa o taimi uma e i ai le au agelu, e i ai le au mai le lagi, viia le Atua. Tu faatasi ma oe e le gata foi lea, fesoasoani atu o le Agaga Paia e taitai lou lima, faatonuga a le Agaga Paia lea e galue atu ai le agelu, viia le Alii. O nei mea uma o ata o lou fale faaleagaga ina ia tapena oe, tapena au, o tatou fale faaleagaga ia manuia i taimi uma. Viia le Alii, praise God. Ua, ua fua atu, ua sau le agelu, ua fua le malosi o le faauuga a le Atua, lea ua e tu i le vai. Lea ua tu le tagata i le vai. Faapena lo tatou tu i le faauuga a le Atua. Lea ua fua atu, ioe, e kau ke le o iloa o la e fua e le tagata le faauuga la ia te oe a. O agelu latou te fuatia mea faapena. O le Agaga Paia ua na o ia e toatasi, ua o ia e ana le faauuga. O ia foi na te aumaia ia te i tatou e iloa i le malosi ma ituaiga gaioiga o lo o e faatinoina o lau vaai o le a ia lea ua gata i O lona uiga lea ua gata i ou vae, ioe, i ou tapuvae, le fuaga o le vai. Viia le Atua, praise God. Ua ia toe fuatia se, se afe o Kupita, ona ia taitaiina lea o a'u i le tasi itu o le vai, ua gata le vai i tulivae. Ia, lea ua tatou faalogo i ai. E fua lava le malosi i lea taimi ma lea taimi. Haleluia, o le ata o le, o le, o le fua, ia viia le Atua, na o le Agaga Paia na te silafia. Lelei lou mafaufau, alu atu ma le lelei o lau vaai, lelei lau faalogo, a lea ua tatou vaai ua manaia lau, lau vaai. Ia ua i ai le faauuga i lau vaai, o lou mafaufau ae tatau ona manaia aua e poto a ia i ai faamanuiaga a le Atua. Haleluia, ia lelei lou mafaufau. Ia o le mea malo, viia le Atua tapuvae o mea malo, lea ua gata i tulivae. Lele ua faasolosolo ane vaai po o ou taliga po o ou mata na ua oo i ai le, le faauuga. Viia le Atua. Praise God. Ua fuatia ua gata Kupita, ua taitaiina a'u i le tasi itu o le vai, ua gata le vai i tulivae. Ia, o le, o le, o le vaega lona lua lena, vaai po o le mafaufau, po o le gutu, po o taliga, o le faalogo e tatau ona i ai le faauuga i le faalogo, tatau ona i ai le faauuga i le, i le tautala. Ioe, o mea uma lava na o tatou tino o lea tatou te iloa, o le malumalu o le Atua e tatou te, o five senses o le tagata, a, leaga o mea ia tatou, touching, o tatou faatinoga ma galuega, faapena, faapena tatou vaavaai i le, i le, i le uiga o le feau lea e aumai i le oo i ai, e tatau ona oo ia lelei lou mafaufau, faauuga lelei le mafaufau, lelei le tautala, lelei le vaai, lelei le faalogo. Viia le Atua. Praise God. Viia le Atua. Ua ia toe fuatia se afe kupita, ua avea le vaitafe, ua avea ma vaitafe, ou te lē toe mafai ona asa, auā ua loloto le vai, o le vai e sau ai, o le vai e sau ai, ua loloto le vai e sau ai, o le vaitafe e lē mafai ona asa. Ia, lea ua avea ma vaitafe. Lea ua avea o le ata o le faauuga. E fai atu o le ata o le faauuga o le upu a le Atua tatou te faalogo i ai. Haleluia, ma le Agaga Paia na te faamatalatala ia te i tatou le uiga lilo o le mea e finagalo i ai le Atua e ao ona tatou soifua ma ou ola ai, ma tatou ola ai. ina ia tatou faia le galuega e pei o le ata o nei mea ua fua o le faauuga a le Atua i lou, i lou tagata, faauu le mafaufau, aleluia, ina ia faafouina, faauu ou mata, ioe, faauu lou, lou isu, sogisogi ai mea silisili le matagofie, amene, pe se nanamo o se ola, pe se nanamo o le oti na e te i ai. Faapena. Haleluia, o le tautala, viia le Alii. Faauuga uma e oo i lau tautala, e i ai le faauuga le tatou faalogo. Ioe, mea uma nei, lea ua fua ane, fai mai ua oo ina avea ma vai ou te le mafai, ma o sa meme vae. Lona uiga, o lona uiga o le alu o lau galue, o galuega e te fai o au faatinoga ua e aau. A e aau la, o lona uiga ua taele uma le tagata ua i ai le faauuga atoa i lou tagata. Oka le aulelei a. Oka le aulelei o le faauuga ua oo mai. Viia le Atua lea. Tatou vaai o le ata na o le Agaga Paia auina ifo e le Atua o le, au, o le Agaga Paia e ala iā Iesu Keriso. Auina mai e Keriso i, iā te ia i lona igoa. Fai mai e le tautala fua ia, ae tautala i mea uma ua na vaai ua tuutasi le faiva o Pili e le Atua i lona alo pele e toatasi. Leai se suafa i le lagi ma le lalolagi ua foaina mai ai le ola. E leai se suafa e silisili nai lo le suafa o Iesu Keriso. Ua fai mea uma ma mea tuu ai le alofi o ona ao. Ia le Alii. God is good. Ia le Atua. Ua fai mai o ia ia te au le atalii o le tagata. Ua e iloa ea, ona ia taitaiina le o au, ma faafoi atu ia te au i le auvai o le vaitafe. La le ua alu atu le vai, le ua fai ma vaitafe. Haleluia, e tau na tafe le faauuga le i totonu ia te i tatou. La le ua fai ma vaitafe. La le ua fai ma vaitafe. La le ua tafe atu. Amene. Ia, na talanoa le tele o taimi mai e tafe mai vai e tele i totonu ia te i tatou faamanuiaga a le Agaga Paia, Ioane Mataupu e 7, fuaiupu e 37 ma le 38, 39. A outou faatuatua mai ia te au e tafe mai vai e tele i totonu ia te outou o le Agaga Paia. O lo o talanoa i le Agaga Paia. Ia e faapena la ua, ua, ua fai ma vaitafe. Ah. Ua fai ma vaitafe le vai o le faauuga na tafe i lau mea uma. Aea, ua fai ma malosiaga e manuia ai le isi tagata. Se i tatou vaai po o fea la oo i ai le vai. Ua ou toe foi faauta o laau e tele lava i le auvai o le vaitafe. O i le tasi itu ma le tasi itu. Ia, tusa lelei le faaaliga lea ma le tala agai o i le faatoaga i Etena. Lea ua aumai e Esekielu le foi toe faataatia mai tua i le tusi a Faaaliga. Haleluia. Tafe mai le vai, haleluia. Tafe i totonu, tu ai le laau o le ola. Praise God, mai e fua mai ona fuata e 12. E leai lava ma se laau e fua mai ni fuata 12. Mene. E leai lava ma se laau faapea fua le masina nei, koe fua le masina lea, koe fua. No! Na o le laau a o le ola o le ata o le satauro o Iesu Keriso. Na o le o lou talia o Iesu mai Iesu a e fia mulimuli mai ia te au, a fia fai oe mou soo, amo lou satauro, faasatauro lou tagata tuai. Feau molimoli soo, molimoli pea, molimoli pea, e le uma lona malosi ma lona matautia. Mulimuli, amo lou satauro i aso fai soo. Le a le uiga? Oti i aso fai soo. Faasatauro le tagata tuai. Faapea ane o au le tagata agasala. Faasatauro le agaga o le ita, faasatauro le agaga o le faamaualuga, faasatauro le agaga o le pepelo, faasatauro le agaga o le le loto o aiga. Aleluia. Vaega la e tautala mai ai Paulo iā Timoteo 2 le Timoteo mataupu e 3, la e talanoa mai o aso e gata ai. e oo mai ai aso faigata, e alofa ai le tagata ia te ia. E i tagata le alofa i ni matua, le loto aiga, le loto vii faamaualuluga, nā mea uma o lo o talanoa mai ai lea. Le ata lena o le laau na e tu i ina. A oo la ina fua mai ona fuata ma ona lau e faamalolo ai. Ioe, viia le Alii, e i ai le faamalologa a le Atua i ona lau. So o se taimi tatou te o atu ai iā Iesu Keriso ma ana faamanuiaga, o le laau o le satauro o Iesu Keriso. Viia le Alii, a oo ina fua mai fuata o taimi uma e talia ai e tagata Iesu e fai ma alii ma faaola, that bear good fruit that benefits repentance. Fua mai i taimi uma, e fua mai i taimi uma, e fua mai i taimi uma. O le ata o lou olaga Salamo ma lou olaga tatou foi i le Alii ma le loto faamaulalo. Fai lou olaga ma olaga e fua mai. Lea e faapea mai e fua mai fuata e 12. E leai se fuata taʻi ae vaai foi oe taʻi e eseese ia taimi e i ai ia season i nuu e i ai ia mea ia o season. Haleluia. E se a le taimi ia faamago le ia le kiwi ia faatoa sau foi le isi taimi, apu faatoa sau le isi taimi, pea faatoa tau le isi taimi, maukeni faatoa tau le isi taimi, a strawberries, haleluia, e faapena le vine lea e agai ai tama fanau a Samoa i Niu Sila. E eseese lava taimi, e le fua mai i aso, i masina uma, masina uma. Ae pe tai 3 masina e fua ai, ia tuu atu. A o le laau lea a Keriso, o le laau o le satauro, e fua mai i taimi uma. Fua mai i taimi uma ina ua foi mai le tagata e salamo ma faamaulalo, talia Keriso e fai ma alii ma faaola. E vagana mai, e vagana mai le ea ma peau o le sami. Haleluia, pei ona tatou faalogo mai. Fe valaauaʻi moana, pati lima laau a na. Faapena, haleluia, le tauvalaau mai o mea uma na faia e le Atua, haleluia, e viia lona suafa mamalu ma lona suafa silisili ese. Praise God. Tatou tuli atu le vai. Ona fai mai lea o ia ia te au, e tafe atu ia vai i le itu i sasae, ma tafe ifo i le laueleele mafolafola, ma oo i le sami, a oo atu i le sami, ona faamagaloina ai lea o le suā sami. Oka! Tafe atu. So o se mea e tafe ai, tafe i sasae, tafe i sisifo, tafe i matu, tafe i toga, o fea la vai e tafe i ai, e magalo, e tofo lelei, e magalo mea uma. Praise God. O le ata o faamanuiaga a le Agaga Paia ua pupula o tatou mata sa tauaso. Ua faalogo o tatou taliga sa logonoa. Haleluia. Tautala i tatou i le gagana fou ma gagana o le manuia o gagana a le Atua. Praise God. Faafouina o tatou mafaufau. Haleluia. Ua gaioiga o tatou te faia. Lale ua tafe atu le laueleele mafolafola. Viia le Alii. Praise God. Faamanuiaga na le Atua. Tafe atu i le laueleele mafolafola. Ua le toe tafe atu i se lau. Aia, ua manuia. Leaga lale ua tafe atu ai le vai. Haleluia. Tafe i le sami. O le ata o le sami mate, le sami oona. Se i tatou vaai po o le a le mea o le a tupu i le sami lea. Fai mai, a oo atu i le sami, ona faamagaloina ai lea o le suā sami. O mea ola uma foi e fetolofi i mea uma e oo i ai le vaitafe, e ola ai e matuā tele foi i'a, auā e oo i ai le vai, ma faamagaloina ai, e ola ai foi mea uma e oo atu i ai le vaitafe. So o se mea e agai i ai faauuga ma le manuia o le upu a le Atua e ola. It's the word of life. O le upu a le Atua, o le upu o le ola. Viia le Alii. Tala i le taelega i Petesa e tele ituaiga ma'i, ae laga e tafe atu i ai le vai o le faamalologa. Tele ituaiga vai ae tasi lava le vai e malolo uma ai lava nei mai, o le pou, o le papala, o le ailalafa, haleluia, ia o faapena, a o le toto maualuga, o le suka, haleluia, o le ma'i nunu, o a ituaiga ma'i eseese ia te i tatou, o le lepela, ia o le o a ituaiga ma'i tatou te vaavaaia e le masino le ta'u mai e tagata o lea ma'i ma lea ma'i o le fia ka'u ae le tagata o le ma'i ka'u. Haleluia. Haleluia. Faapena o le ata lena o le o le o le tulaga o ma'i sa i luga i Petesa. Ae a? E tasi o le mea matautia na se i tagoga e e faataatia ma e mafaufau ae alu i le falemai e aumai se vai se se fualaau o le ma'i suka e inu ai ia le tagata tiga le manava po o le toto maualuga ae ave fua e, e fai ai le lepela. E alu sao lava le lepela latou i le mea e i ai lepela, alu sao le toto maualuga i le mea e i ai le le vaega o toto maualuga, e alu sao lava le tagata latou. Ae o le mea maofa pe a e matuā vaai ma e matuā mafaufau i ai le matautia o le Atua, e tasi, tasi, tasi le taelega o Petesa, tasi le vai, ae malolo uma ai ma'i uma. Te ou tua, na ia te oe le vai, le ia te au le vai, te le tau alo e suʻe i Petesa. O Petesa le e te nofo ai ma le vai. And this is the living water. And it's the water that heals us. Hallelujah, the word of God. And through the blood of Jesus Christ. Hallelujah, le ua tatou iloa, o le upu a le Atua. Tatou faatuatua. So se mea e te faia i lou faatuatua, e tautala i le faatuatua i le upu a le Atua e faamanuia, e faamanuia, e faamanuia oe i lau sailiga ia ma le naunau ina ia manuia. Viia le Alii. Praise God. Fai mai e tafe atu le vai sole. Lale, lale, mai o mea na oona ua magalo, o a mea oona o lou olaga, o a mea oona o lou olaga, o a le ola paʻa ma le ola soona fai o tatou. Nana e talia e moomia e te talia Iesu Keriso, puna mai le vai o le Agaga Paia. Talia Iesu Keriso, o ia o le tatala o le vai. Haleluia. Talia Iesu Keriso, maua le faamalologa. Tele mea na alu i ai le fafine o le tala masani puna toto e 12 tausaga. E le malolo na o le pau le mea ua ita. E iloa le ita i ana upu ua uma atu au mea. Ua sau lou tiga. Sau le le fiafia. Hallelujah. Praise God. A o le a ou alu iā Iesu, o le a ou faafetai lava na maua sona avanoa e mafaufau ai ia talia o Iesu o le ola. O Iesu o le faamalologa. Na faamaloloina le fafine e puna toto. Ia le Alii. Ma mai e tafe atu lea vai i le sami o ona oka oka e. E matuā tele foi i'a auā e oo i ai le vai, ma faamagaloina ai, ona ola ai lea o mea uma e oo atu i ai le vaitafe. So o se mea i ai. O i'a eseese. O ituaiga, o oe o le i'a, o au o le i'a. O oe o le safole, ia a o au o le muku. Po o oe o le lō, le uiga o le tala o le lō, koe ngā kama mākuikuia, leaga e mākuikuia kele tatou olaga. Le faiga o tatou olaga e ese le matuituia i lea taimi ma lea taimi a. Ia le e faapena. Viia le Alii. Praise God. Ae faalogo foi ai. Hallelujah. Faamagaloina. O faamagaloina. Lea la ua iloaina e le o ni i'a faelele o tatou. Ua e leai se mea la faamagalo ai foi a o tatou o i'a eseese i totonu o le vai. Makuikuia lea i'a, Ioe, a e tago le siusiu e lavea oe i le kui, a e tago le pogi e fiki le pogi e lavea lou lima, e faapena le alogo, e faapena foi le gakala, e, fa... e tofu matui. Haleluia! O le ata o le tele o mea matuituia tatou te faia. O le tele o le ata na o le soifua ma lou olaga sa tatou tutupu i le lalolagi nei, ae a? Ua faamagaloina. E le gata ina faamagalo le sami lea tatou te i ai mea oona o le lalolagi, ae a? Ua taatia mai lou olaga ua faamagaloina a tatou agasala i le toto paia o Iesu Keriso. Atu le fuaiupu 10, E tutū ai foi e faifaiva e pau mai Enokati e oo i Enokelima, e fai ma mea e fofola ai upega. O ona i'a foi e uiga eseese, lea sa uma nei lava tao atu ai i uiga eseese, a, e pei o i'a o le sami tele, e matuā tele lava. Le talanoa o le sami tele o le sami Metiterane. Ia talanoa foi ia aua e le i iloa lenei sami na o le pau lava na o sami na iloa o le sami ulaula. Ia tatou te le iloa le sami ulaula aua na savali ai le nuu e leai lava ma ni, ni pusi na tuu ae pe vaai atu tagata faapea oi le malie, oi le laumei. A e leai lava ma ni i'a faapena. A o la e savali le moana sausau. Le o atu o taatitia mai ni tafola po o a ni ituaiga i'a tetele a. A la e talanoa i le sami Metiterane. Sami e paepae pona ivi e aai oka o i'a piko i sauā ia totonu o le sami lea. Ua o le eleele lea o Tauaimisaga o le eleele lea e fai ai taua malaga mai Aferika e agai atu i Eleni, malaga mai Eleni e saili mea ua foi pei e tu i totonu le, le sami tele lea o Metiterane. Le sami lea lea na ave na, na sola ai ona. Ia tatou vaai nana i lalo ai ona puu loa e le. Haleluia, e le i ai lava se avega gala loa i'a loa. Ia e faafetai foi la o i'a o lena o gasami, o i'a e alolofa, o i'a faitau Tusi Paia a. O i'a e lelei le faalogo. Tana palase lalo i ona, fai mai le, fai mai le agelu, ave le tama na. Fai faalelei ave i o. Ia alu atu le i'a e le fia alu le i'a i ou tauala, a alu e paulia, ia feula loa e le, e le i'a a. Ia e le i feula i luga o se gaoa. Feula atu i luga o le oneone a, palasi i luga o le fuefue ua olo ai le tino. O ka ua kei ona a. O i'a, o, o ina o i'a e faitau Tusi Paia. Ia alu loa. So ia e ke amio wale, ae alu loa e alu e Se ia e malolo koe faalogo po o le a le mea fai mai tama. Ia le alii. Tatou malamalama i le Tusi Paia. A malamalama lelei le i'a ia i le mea e ave i ai ona. E le i alu agai o i Eleni, e le i alu agai o i Roma, e le i alu agai i Sepania, e le i alu i Farani, e le i alu agai i Asia Iti, pe alu i Kuperu, pe alu i Kereta. Haleluia! Pe alu agai i luga i Aferika, i Aikupito, i nuu na, aua o nuu ma na e sami mai le sami lea. Ae a, na alu sao a Isaraelu, toe feula i ai lau tama lea. Na alu atu atu le eleele na pei se ele faataufusi, malulu e le atu le na atu le i'a alu atu ai le alavai na atu. Ia, faamaga le i'a mai ia alu loa i fafo. Vaai lou ulu i la vae lou gifo ngā, vai a poto le i'a. Faitau Tusi Paia le i'a. Ia iloa ma e mautinoa o le faauuga a le Atua e faalogo o le a le ta, o le a o agaga leaga faasalavei. O le pule ma le mana na ia te oe. Lea ua aumai ia te au, lea ua ia te i tatou, ave laia o le viiga i le Atua. Ua aumai, fai mai Iesu, ou te tuuina atu ia te outou le pule ma le mana. A i le tusi o le liligi ifo o le Agaga Paia, e maua e outou le mana pe a afio ifo le Agaga Paia. Lea le Agaga Paia lea na faatali ai. Lea ua tatou tafili saunoa i faamanuiaga, leai se mea e te popole ai, leai se mea ta, o ai tagata taufaaleaga, o ai tagata e togi mai lou mata, o ai tagata, haleluia, e faasiasia mai ia te oe, e fai ou tala, o a lava so o se mea. Ese le manaia, haleluia, Aleluia, a e tofo i faamanuiaga a le Agaga Paia. A lele ua tafe atu le vai. O eno, o Enokati ma Enokelima, eno, Enokati lea na lafi ai foi ia, ia Tavita. E i le itu i sisifo o le sami mate. O le tof, o ina i uta i ai le sami lea. E tuaoi ai uta ma le itu i... Haleluia. E le mamao ese ma le mea lea na ae atu ai le tafeaga a le nuu i le Ioritana. Alu atu ai Iosua, alu atu i Kilikala, nofo i gā i tafo o Ieriko, tau le taua mai Ieriko, i le itu la i saute o le o Ieriko, e tafe atu ai le sami a le, le Ioritana, e i ai le sami mate lena. O lona uiga ia le sami na, o lona itu i sisifo, o le sami lea, e i ai le nuu na o Enokati lea na alu Tavita lafi ai. Aleluia. Excuse me. Viia le Alii. Hallelujah, praise God. Fai mai ua fagogota i ai tagata o Enokati ma Enokelima. Oka ua fai ma latou mea fiafia. O le ata o le a? Soalaupule mea uma ma le matagofie i le lelei o le Agaga Paia. E le mafai na latou, e aua kou koe oso mai, aua kou koe a, ua galulue faatasi mea uma mo le viiga o le Atua. Tatou i ai le taimi o le Agaga Paia ma le tala na a le Tusi Paia, galulue mea uma mo le viiga o le Atua. Le toe i ai se tagata faapea e faifai manatu pe faapea o, o, o le eleele makou. Aua koe o mai, aua koe koe. O au koua, leai. Leai se mea faapena. Ae a? Ua mafuta i le E pei o le mea lea i aulotu a pei e ika le isi aulotu ae faifaitala le isi aulotu i le isi aulotu. Faapena. Na tatou e tau e tatou le faaolaina ae le faaolaina tatou amio ma mea tatou te faia a. Ae iloaina le manuia o le Atua ma le tafe mai le Agaga Paia. This is your moment, this is your time. O lou ituaso ma lou itulā. Ea, tafe ai faamanuiaga. Pei ona avatu oe o le fale na fai. Le na tafe atu ai le vai. Haleluia. Lale, le vai lea ua tafe atu, a lale ua hola ai se tagata, lale ua hola e oo i tagata faasauā ma tagata ese o latou uiga faafiasili ma faafiamalosi. Faamanuia, aisea, le lelei o le Atua. How God is good in our lives. Give God the glory, give God the honor. Praise thy name of our Father in heaven. Faafetai Tama mo le faamanatuina pea, faamanatuina pea o le Agaga Paia i lona taimi 2000 tausaga ua mavae oo mai i lenei taeao, lenei afiafi. O lo o matou i ai i faamanuiaga, matou te tautala ai e le o le faamaualuga, tautala ai e le o le fiapoto, faafiapoto ma le faafiailoa, ae tautatala i le mana tele o lau afio. Viia le Alii. Ia, faaiu atu le tatou polokalame, ah, praise God. Viia le Alii, fai mai le fuaiupu le 10, e tutū ai foi tagata foi e faifaiva e pau mai Enokati e oo i Enokelima, tufi taufao manuia o le Atua, pei o luga o le vai Petesa, tufi taufao. E le toe moomia se tagata e faifai upu pe fia pule pe fia sili pe faapea oi leai o le mea lea matou o le mea lelei. Ua tatou free saoloto. Aleluia, aleluia, aleluia. Fai mai o ona i'a foi e uiga eseese, o oe o le i'a o au o le i'a le po o au o le o le a, pe o fai atu o au o le pau malo, ia po o au foi o le o le a le i'a le a kui e oga. Haleluia. Faapena o le uiga o ou uiga, he tasi lava lau tala e fai atu ia oe ae matuai mafatia, he kū aoga a. Ia kau lava e oe le i'a e ke i ai. Haleluia, aua le taua i'a mananaia foi ia e te faapea oi o au lakou ia o le, o le malauli. Tau i'a foi ia pe o le pusi ulavale. Haleluia, o le kauku, ia hui i'a na a folo e le tagata le, le ivi e oki. Haleluia. Ituaiga mea e tasi le tala a le tagata e fai mai ae ka a pe a oe o le kauku po o kako ae a ina ua oo ina oo i ai le a foi le upu a le Atua ua le toe kauku ae a ua O le manogi o le ola e oo atu ai le ola. Viia le Alii. Praise God. O ana mea palapala ma ona fusi e le toe ona fusi e le toe faamagaloina ae tuuina atu i le masima. Viia le Alii. O a ni mea o faafaigata, o i tatou o le masima o le lalolagi. Haleluia. O le a le uiga lelei le taste, so o se mea ia le masima e taste lelei. Fasipovi, kuu ai le masima. Puaa, ia ua tatou iloa mea uma na o le tuu e tuu ia le masima e umi na tuu. Mea uma o le masima. A leai se masima i le miki, a leai se masima i le agiagi, ia pe ua maimau le taimi na fai ai le, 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 le luau pe afai e leai. Lau kuka na fai a, oi, e ua galo le masima, ioe, aisea, taste. Ia fai lou olaga ma masima e tofo oe tagata. Pe oi, fia fekaui lau tama lea. Fia, sole. Kai uka fekaui sole ananafi le lotu a. Lua fetaui le lotu oka lua fusifusi aisea o le taste o lau o e ese le matagofie. Ese le matagofie e a e ke fai mea lelei e ke fai uso. Haleluia, haleluia, e te tali mai manaoga. Le a se mea o vaivai ai lou uso e valaau ia te oe lau telefoni e tali mai sau, sau. Le a se iakoga po o se kupe po o se pusa apa ea e taste lelei e tagata. Tago e faapena lou soifua ma lou olaga tatou te taumafai o i tatou o le masima o le lalolagi. Tofo e tagata uma le manuia, manuia, manuia mai le Atua. Foi i le Atua le viiga. Foi i le Atua. O le viiga e foi i le Atua. Haleluia. O le vai ua tafe mai le malumalu. O ai le malumalu? O a'u, o oe, mai fea? Le fale o le Atua. O oe ma a'u o le fale o le Atua. E tafe atu ai le vai o faamanuiaga i lou uso. Ia viia le Atua, ou te iloa ua tatau ona e alu nei i le afiafi asiasi o uso mai, ia po o i ai foi se mea sa lua faaletonu, a o lea ua e faalogo ma tatou faalogo i le upu a le Atua. Ia tafe atu ia te oe faamanuiaga. Ina ia foi i le Atua le viiga e tafe mai vai e tele i totonu ia te i latou. Ioane le mataupu e 7 a o lona fuaiupu e 37, 38, 39. O a vai e tafe atu ia te oe le alofa, tafe atu ia te oe le onosai. Pe o mea ko le masima, o mea uma e taste e tagata o ia mea uma ia te oe. O au galuega e fai e manuia pe a vaai atu. E manuia i lau tautala o lau pupula e te mataataata pe uma atu fasipuaa e leai sau fasipuaa e te mata e te ataata oe. Haleluia. Faamanuia le o mea ua aoaoina i tatou o mea uma na tafe mai iā Iesu Keriso. Haleluia. O nā mea uma na tafe mai ua ou ola ai. O au o le i'a matuituia ae a? Ua fia tausami e le tagata. Aisea? Ua manaia le tofo. Ieova e le Atua Silisili Ese. Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. O oe ua mafua ai ona matou folafolaina lau upu i lea taimi ma lea taimi, ina ia avatu ia te oe le Atua le viiga e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le Agaga Paia o lo matou malosi, matou te le mafaia se mea. Tumau iā oe le viiga le faatauvaa ia te i matou. Matou valaau alofagia o matou aiga i luga o upega tafailagi. Le a se manaoga pai atu o i se aiga o i ai se mai. Faamalolo i le suafa o Iesu Keriso. Ia matou iloa le vai lea ua tafe atu. Matou iloa le vai lea ua tafe atu ua faamagaloina ia faapea ona malolo o le ata o le toto o Iesu Keriso ma le faauuga a le Agaga Paia. Ina ia o matou iloa le mea matou te sulufai ai. Ai foi ia te oe le viiga. Foi ia te oe le viiga. Pale oe i le viiga. Matou te alolofa ia te oe Tama na e mua'i alofa mai ia te i matou. Tatou ma lau afio lelei afeafe agalelei atu i upega tafailagi ma le aiga o le Faatuatua. Faamanuia foi faigalotu o lenei afiafi i Tutuila, Amerika Samoa, ona o le latou Aso Sa, Hawai'i, Amerika, o fea lava se tagata o tu i le pule laa i lenei afiafi. Faamanuia. Ofisa eseese ma ala leo eseese o lo o moliina lau talalelei i latou o lo o galulue ai, faamanuia atu ia te i latou. Foi le viiga le Tama le Alo ma le Agaga Paia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faamanuia le Atua i si o tatou aiga o agai mai luga o upega tafailagi. Ia foi taimi e te maua ae lenei polokalame, ia fai ma faamanuiaga ia te oe. Haleluia. O lau auauna e tautua mo oe i le agaga faamaualalo ona o Iesu Keriso. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen.